Good morning guys. Ayan, nag-snow na nga. Super snow na. Ayan guys, oh. Kahapon, wet snow. Ngayon, ano na talaga. Snow na. Ayan guys, oh. Umuulan-ulan. Tingnan mo ang pine tree, oh. Puno ng snow. Pine tree. Tapos yung mga puno. Ayan guys. Ayan. Maganda tingnan yan. Oh. Yung mga puno na may snow. Ayan guys. Kaganda. Parang Christmas. Ayan. Nanonood ako guys kay Kalingap Tata, kay Mona. Naririnig nyo guys. Kay Kalingap Tata. Kay Mona. Snow. Let it snow, let it snow, let it snow. And I finally kiss good night. All I want but around the star. And I hold you all the time. All the way si Samantha. Si Samantha. Maaga nagising Gusto maglaro sa snow. Ayan. Ayan, si Samantha. Model ng snow. Parang Christmas. Let us all go. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Namumuti pa ang langit. Hanggang bukas pa yata ang snow. Nakita ko sa weather forecast. Hanggang bukas 100% snow. Medyo malamig. Paglabas. I'm going to church guys. Malamig maglabas. Kailangan maglabas. Kasi kaka-boring dito sa bahay. Yan guys, so nanonood ako kay Tata, oh. Guys, so tsaka kay Mona. Kay Kalingap Tata. Kaya, ay may ibon doon sa baba, oh. Ayan. Sa ilalim ng Mamaya guys, paglabas ko, mag-ano ako sa snow mamaya. Lalaro. Thank you guys for watching. God bless you all. Bye-bye.